Í tímanum í dag ætlum við að fara við binary og býta á binary. Þetta náttúrulega tungumál tölvunar. Þannig að við erum að fara yfir nákvæmlega hvernig það vinnur baku tjöldin. Hvernig hérna þessi grunn uppbygging á gögnum í tölvunni. En áður í gera það, ætlum við rétt að fara yfir hérna svona smá stöðun á áfanganum og heimaverkefnum. Í morgun þá voru 93% búin að sækja heimaverkefnum á MySchool. Það frábært. Styttist í skil og hérna fólk samt ekki búið að sækja verkefni það 61% búin að fara inn á Facebook-grúpuna það flott, það að mynda svona smá samfélagi hérna þess að við getum nýtt okkur bæði til að hérna aðeins að eignast vini og svo framvegis og svo 95% áfanganum búin að fara inn á skilina sem náttúrulega alveg stórkostlegt og það hérna rétt yfir helmingur búin að skila inn verkefninu það þýðir náttúrulega ekki að það sé búið að gera loka skil Þið megi skila eins oft og þið viljið. Þannig að hérna, endilega munið, keiri meik handin alveg lokin. Þannig að þið keiri meik handin, þá að skila verkefni til okkar í yfirferð og þetta afrit af útgáfinu sem eru með. Þannig að þið verða að enda á því. En þið megi gera það eins oft og þið viljið. Það gerist alltaf að einhver kemur til okkar og glimti því. En það hérna, það mjög erfitt fyrir okkur að gera eitthvað í því. Því að það eins og einhver komið til okkur og segi, Hefur ég glemt að koma verkefni í bakkan frammi. Og þegar við erum með hérna 360 nemendur, þá verður þetta svolítið erfitt. Mjög erfitt að hérna passa upp á þetta. Ok, þannig að nú ætlum við að kíkja á binary. Það 1 og 0. Og ég held að flest ekki að heyrta að tölvur vinna með 1 og 0, en nú ætlum við að fara nákvæmlega í það hvernig það virkar. Og þetta svona nokkurn veginn eins og hérna, með The Matrix, þar sem við erum að horfa á okkur fullt af okkur táknum og reyna að sjá okkur út úr þessu en ólíkt hérna Matrix bíómyndin þar sem þeir eru að horfa á okkur á japanska stafi og eru að horfa á þetta og segja, já, hann einhver maður með byssu og okkar svoleiðis þá var þetta tölvert flóknara og við erum að setja þetta allt í samhengi sem þýðir að þegar við erum að horfa á binary með stækkunargleri að þá var ekkert mál að klikka á þessu af því að hérna ef við setjum ekki gögnin í samhengi af þetta bara fullt af einhverjum 1 og 0 þá sjáum við bara einhverja þvælu út úr þessu. Þannig við þurfum alltaf að passa okkur að setja binary í rétt samhengi. Ok, annars ég ætla að láta okkur vita keppni sem ég með hérna einu svona ári. Sem sagt, í hverju einasta tölvuhöguna tíma á hverju ári ég með þessa keppni sem heitir Cisco Binary Game keppnin okkar. Þetta tölvuleikur sem þið getið spilað á netinu, bara fara með vafra og googlað hérna Cisco Binary Game, getur byrjað að spila. En hann líka til fyrir Android og hérna Apple, þess að þið getið verið með hérna iPod eða iPhone eða iPad og spila hann leik. En því miður þá hann hérna, hann eiginlega ömulegur á Android. Það eiginlega varla hægt að spila hann á Android. Það sem ég gerir alltaf hérna að ég með þessa keppni, sem virka þannig að þið bara spilið eins og þið viljið leikinn, fín leið til að hérna læra binary, það frábær leið, hún með svo góð að ég sé að fólk lærir betur binary heldur en einföldur hlutina, sem því að mér vantar fleiri tölvuleiki, eða ekki. Þannig að það sem hérna eins og keppnin verður, þá að þannig að þið hérna spilið bara sjálf leikinn, svo mun ég koma með dagsetningu sem þið getur komið til mín og spilað hjá mér, ég tek niður stíin sem við erum með og síðan mun topp tveir keppa fyrir framan allan skólan á sikkurum iPadnum og sikkurum skjávarpunum með bakgrunnstunglist og svo framvegis þetta verður rosalega gaman og það þetta spila þetta bara með vafra þannig getur fundið hann á netinu en þetta mjög spennandi og þetta eru vinningar í bóði og svo framvegis og allir skólin fer að vita af því að þessi keppni í gangi og bara koma að horfa að þetta mjög gaman endilega taka þátt Þið með endilega líka hérna bara spila leikinn bara til að koma ykkur inn í binary. Þið flott leið til að nálgast binary. Ok, nú skulum við fara yfir. Hvað binary? Binary, að þá erum að vinna með hérna sem sagt, einingar sem eru annarkvort 1 eða 0 eða eins og oft sagt off eða on. Þannig að þetta einu svona eins og rofi á vegnum þegar þetta kveikja slökka ljósið, eða ekki? En við getum alveg haft að kveikta eða slökkt. Já, hérna, þú ert akkurat að vísa í eitthvað sem ég kem með bara núna á glærun eftir smá stund. ok, bara akkurat hérna. Sem sagt, tölvunni, að þá að þannig að hann, hérna,
eða örgjörfinn og allir þessu kubbar þeir eru venlega með eitthvað svona bíl þannig að segja ef það hérna spenna eða spennan á milli 0,0 til 0,5 þá þetta 0 af því að það alltaf einhver sveifla á þessu og ef hún fer upp í eitthvað annað bíl eins og til dæmis þeir kveikjum á ljósaperu að þá hún 1 svo lengi sem hún á þessu bíli og svo fer hann niður í 0 ef við tökum af þannig að fyrir tölvun þetta bara allt eitthvað rafmagn á eða ekki, eða spenna á eða ekki það sem að hérna við erum með inn í vinnsluminnun okkar og í öllum hérna öllum stöðum þar sem við erum að geyma bita í tölvunni erum við með eitthvað sem heitir flip-flop og við munum aðeins skoða svona rök gáttir í þessum fyrirlestri en það ekki hérna það sem við erum að einbytta okkur aðeins áfanga við erum meira pæli í hugbúnaðarhliðinni ekki velbúnaðarhliðinni en við erum svona aðeins tala hana þannig að hérna flip-floppar eru sem sagt leið til að halda einum bita í tölvunni þannig að það kemur einn og það mun að muna það í svona flip-flop í einhver tíma þannig að það má alveg segja að þetta sé minnið svona, minnið sem geymir eitthvað í tölvunni þeir kallast flip-floppar en núna vitum við hvað hérna einn biti í tölvunni en hvernig vinnum við með þetta? Og þá að venjulega þannig að við vinnum með þetta svona starffræðilegan hátt við erum sem sagt með staðsetningu, þetta hérna eitt bæt en eitt bæt eru átta bitar sem þýðir að þetta svona eins og hafa átta rofa sem að þetta kveikja slökk á og þeir eru mertir frá 0 upp í 7 og þá að tala hérna mertir með staðsetningu og þeir eru kannski búin að heyra tölvunarfræðingar til telja alltaf frá 0 við byrja alltaf á 0 þannig að þetta akkur bara þannig við byrjum frá 0 og við segjum að þetta sé fyrsti bitin og þetta sé hérna síðasta bitin og við segjum spurning Já, spurningin ekki, þetta bara eins og í minniskortum. Þetta inn í öllu minni, bara í tölvu, bara yfir höfuð. Þannig að hérna, þetta allstaðar í tölvunni þegar kemur að því. Ok, það sem við gerum við hverjunni staðsetningu að við reiknum þetta út með að setja hérna 2 í veldið á staðsetningunni með að telja frá 0. Sem þýðir að fyrsti bitin, hann sem sagt 1, næsti 2, Svo næst eftir því fjórir og svo þetta bara markfæld á tveimur. Þannig fáum 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 og 128. Já, já, þetta tveir í eksta, það alveg rétt. Þannig að hérna, þetta eru tölunar sem við fáum hérna fyrir neðan. Og það sem við gerum þegar við verum að geyma tölur með binary, eins og til dæmis töluna 7, að við setjum einn þar sem við viljum geta lagt saman þessa tölur þannig sem 7 að sama og leggja saman 4, 2 og 1 sem þýðir að þetta talan 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1 Það alltaf gaman þegar maður komin í háskóla og það hérna kennarinn gerir ekkert annað en þylja upp einhverja 0 og 1 og tala grunnskóla samsetningar, mjög gaman En þetta sem sagt leiðin sem við notum hérna binary Við skulum aðeins skoða þetta betur Skulum aðeins greina þetta Og ég ætla að leiða mér að hérna opna notepad og gott að skoða svolítið í notepad tölur. Og við styrum að tala tölur, við skulum aðeins skoða okkar kerfi áður við förum í eins og tölvan skilur þetta. Við erum með svo kallað tíundakerfi, eitthvað kallað decimal. Og tíundakerfið, það með tíu mögulegum, mjög líklega þegar við erum með tíu putta. Það að segja, táknin sem við notum, þau hérna byrja frá 0 og fara upp í 10. Það að segja, þegar við erum að telja þá segir 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og svo 10 með 1 og 0. En ég ætla að sýna ykkur eitt en áður ég fer dýpar í það og það ef við með einhver tölu hérna, eins og segjum 1, 3, 3, 7. Hvernig þessi tala sett fram í okkakerfi? Já, við erum með hérna fremstu töluna og hún 1 og við getum sagt að hún sé sinnu 1000. Það að segja að því hún í þessu sæti með þúsundarsætinu. Næsta tala 3 sinnum 100 og það talan þar í næsta sæti og svo næsta 3 í sætinu 10 og að lokum þá erum við 7 í hérna fyrsta sætinu. Og ef við skoðum þetta þá getum við umbreytt þessu hérna í 10 í veldinu 3 þetta 10 í veldinu 2
Og þetta 10 í veldinu 1 og lokum þá með 10 í veldinu 0. Eða ekki? Þannig að sjáðu hvað þetta líkt því sem við erum að gera hérna í binary. Þetta bara alveg eins. Við erum að leggja saman sætið. Eða ekki? Þannig að við skulum aðeins skoða betur okkar kerfi. Við vorum að fara yfir að við teljum upp á 10 eða upp í 9 og fáum síðan 2 stafi. En hvernig hefði þetta verið ef að við höfum fæðst hérna frá upphafi og bara þróun hefur verið þannig en við verum með 8 putta, ekki 10. Hvernig hefði þá verið að telja? Þá hefði vantala verið 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. ekki, 1, 0. Og svo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Og svo erum við komið 77, þá erum við komið 100. Hvernig hefði þetta verið að verið með 4 putta? Það hefði þetta verið náttúrulega 0, 1, 2, 3, 10. 11, 12, 13, 20. Svo erum við komið 44, þá erum við komið 100. En hvernig hefði verið hefur bara verið með 2 þumal putta? Og það hefur verið þróun. Það hefur bara verið með 2 þumla en ekki hérna, fullt að puttum eins og í dag. Þá hefði þetta verið bara náttúrulega... Það örugglega að gera mjög margt með tveimur þumlum en hérna en ef við myndum vera með 2 þumla og þá væri kerfi okkar þannig að við myndum telja 0, 1 10, eða ekki 11 100 101 110, 111 1000 þetta binary, þetta tvíundakerfið þannig að það bara eins og maður segir, þumlakerfið Þannig að þá erum við komið með hérna, hvernig binary uppbyggt frá nokkurum áttum og þetta bara nákvæmlega það sem þeir að gera hérna í Cisco binary game. Þið að hérna, umbreyta binary yfir í okkakerfi og okkakerfi yfir í binary. Og svo hérna, skjárin hægt og rólega fyllast hérna og þið þurfum að gera þetta hraðar og hraðar. Svo hann gerir Tetris eða ekki. Það mjög skemmtilegt. En við þurfum búin að vera að tala hérna, að eitt byte... 8 bitar þá ætli aðeins að fara yfir svona mæli einingar og, og ástæðan svo að þetta eitthvað sem alltaf verið að rugla með hérna í dag mæli einingarna sem við erum með einn biti og hann vel að tákna með litlu b byte vel að tákna með stóru b það stór munur á milli það áttfaldur munur að vera með lítið b eða stór b þetta eitthvað sem að fólk ruglast oft á annað framsetningin á stærðum við erum vön að tala ykkur hérna 2 gigabyte eða hérna í einhvern USB-lykil hann 16 gigabyte og hvað svo leis eða minni í tölvunni og það einhver gigabyte og svo framvís en nú það þannig að þegar fólk var að búa til þessar mælieiningar að þá var það þannig að hérna að allt í tölvunni geymt í binary sem með 1 og 0 og þá ekki til eitthvað sem heitir 1000 að þetta margfald á tveimur Við getum farið upp í 1024 sem þýðir að kilobæt var skilgreint kilobæt var skilgreint sem 1024 bæt megabæt var skilgreint sem 1024 kilobæt og svo kolla kolli en svo þegar tölvurnar byrjuð að dreifast út allan heim og allir byrjuð að vera með tölvur að þá náttúrulega var það mikið ruglingur því að SI-kerfið Það hérna, það segir að kíló 1000, mega 1 milljón og svo framvegis. Þannig að almenningur skildið ekki og byrjaði að nota SI-einingarnar. Og með þess að ef við förum í grunnskóla hérna í dag, bækurnar sem við erum notað til að kenna tölvunarfræði, það segja að það eru 1000 bæt í einu kílóbæti. Þannig að við sjáum að hérna, það eru rosalega mikil ruglingur í gangi. Þannig að út af þessu, Það var ákveð að búa til hennan staðal hérna, ESE, og mjög margir að reyna að færa sig yfir í hann. Og hann hérna með ennþá svona leiðinlegri framsetningu til að tryggja að fólk sé ekki að ruglast á þessu. Og þá talum við gigabyte og megabyte, gigabyte og svo framvegis. Þannig óþægilegt að bera fram og maður þarf að skrifa það svona með stóru K og litlu I og stóru B til að sérstaklega meina þetta eru 1024 byte og svo framvegis. Þannig að almenningum að bara eiga hinar einingarnar. En þetta samt eitthvað sem að hérna,
vandamál því að við munum rekast á það trekk í trekk að fólk að nota bæði. Meðan í þessu námi þá rekist það á bækurnar jafnvel að nota bæði í einu. Þar að stundum áum við 1000 hitt og stundum áum við 1004 en það fer eftir samhenginu. Nú skulum pæla í hvernig þetta þegar við förum að markaðinn. Ef þið fyrir út í búð og kaupið okkar harðadisk og það stendur hann sé 2 terabæt eða hann sé ekki, ég segi 4 terabæt Nú þá hann hérna, þá hann gefin upp í þessum einingum af því að þá lítur hann út að vera miklu stærri og þið fáum miklu meira fyrir peningina svo, það virðist þetta hannig Svo setið diskinni tölvun ykkar og þá hann alltaf sagði að vera 3,6 terabæt Það bara einfaldlega af því að hann 3,6 terabæt Það nákvæmlega sama einingin, bara sérst, nákvæmlega sama plássið, bara spurningin er þetta talið 1004 eða 1000? Við segjum spurning. Já. Já, spurningin var bara hérna, sem við pínu út fyrir, hérna, hvenær fara SSD-diskarnir að fara upp í einhver terabæt? Þeir eru þegar komið upp í terabæt, sko, þeir eru bara mjög dýrir. Hérna, ég var að vinna hérna bara í sumar með 2 miljón króna SSD disk sem að hérna 1,2 terabyte. Já. Þannig að eins og ég segi, það alltaf að gera sko. Spurning. Spurningin eru SSD diskar framtíðarnar? Þeir verða diskar framtíðarnir í tímabil. Það að segja hérna, fólk að vinna í að finna aðra leiðir til að hérna geyma hluti og það kemur af því að SSD-diskarnir hverfa. En þanga til, þá verða þetta staðar allan í fjölda ára yfirbót. Hérna, ég held að SSD-diskarnir verða meir og minna að tímabili nánast einu diskarnir sem við notum, en það svolítið í það. Af því að við erum með þúsundu versmiða út um allan heim sem að framleiða venjulega diska á. Þeir gera það mjög ódýran hátt ennþá. En, ok, svo gott að hafa í huga. Þegar við skrifum kilobæt, ekki kibibæt, þá lítið ká, af því að það lítið ká í hérna SI einingunum með heiki. Því að annars var þetta kelvinbæt, það voru rosa heit bæt. Og sama hérna með... stóra M hérna í megabæt því að ef það verið lítið M þá var þetta metrabæt eða ekki það eru svona langir bitar þannig að endilega passið upp á þetta hérna eina leiðin fyrir okkur til að geta lagað þetta vandamál með ykkur að ef við byrjum að vera skýrari og pössum upp á sem hérna framtíðin í tölvunarfræðinni að vera með rétta mæleiningar og rétta framsetningu þá verður þetta vandamál úr sögunni En þangað til erum við með vandamálin svo að makkar sína allt sem þið geyma í þessum einingum, að meðan eiginlega öll önnur forrit að sína í þessum einingum, sumir nota þetta, meina þetta hér og aðrir nota þetta til að vera mjög skýrir. Og eins og segi, þegar þið kaupið nettengingar, eða fá okkur nettengingu, þá er það alltaf gefið upp í megabitum með litlu bi, ekki megabætum. Þess vegna hérna áttfaldur munur á tengingunni ykkar í hraða. Þannig að þetta allt hluti sem skipta máli. Spurningin af hverju þetta gefið upp í bitum en ekki í bætum og ein ástæðan svo að nettengingar senda venjulega einn bit í einu og það svona grunn hugmyndi bak við það en svo það líka bara því að það lítur miklu betur út það þægilega að selja hérna 1000 megabita tengingu heldur en hérna 8 eða svona, hvað maður að segja, hérna 100 megabita tengingu Já, máliðu sko hérna þótt að þessi gefið upp, þótt að vera 125 eða eitthvað álíka, þá hérna alltaf eitthvað sem hverfur í þegar mann senda á milli, sko. Það svona 20% afföll. En eins og ég segi, sko, það annað mál. Lærið það í hérna tölvusamskiptum. Ok, þá skulum aðeins fara yfir hérna. Þeir eru með base 2, sem sagt binary. Þetta rosalega þægilegt fyrir tölvuna, af því að það allt geymt í binary í tölvunni. En þetta óþægilegt fyrir mannfólk, af því að hérna, þetta fullt af einhverjum tölum. Og þá fyrsta spurningin, af hverju notuðu ekki bara tíundakerfi í tölvunum?
Já, það alveg rétt. Við þyrftum þá 10 mismunandi stöður hérna til að hérna sem sagt að halda utan um töluna og það mjög flókið. Bara það flókið. Síðan ef við ætlum að fara að gera einhver útreikninga, þá það ennþá flóknara. Og það vill henni til að það miklu einfaldara að gera útreikninga með binary eins og við munum sjá í næstu tímum. Það miklu einfaldara að vinna með binary starfræðilega heldur en okkakerfi þegar kemur að vinna með náttúrulega 1 og 0 en staðreyndin svo að það náttúrulega óheyrilega óþægilegt fyrir okkur að lesa binary, þetta verður rosalega langar og stóra tölur, geti ímynd ykkur allt væri í binary, bara þetta búð hérna, kaupi eitthvað hérna, með einhver risastórum 1 og 0 tölum, muna símanúmer en þetta verður alveg glatað þannig að þá kemur spurningin já, við mátt leiða mér að klára að það eru svaraði Hérna, þá kemur spurningin sem sagt þegar hérna, hvernig getum við búið til eitthvað talnakerfi eða hvers konar talnakerfi getum við búið til þannig að sé bæði þægilegt fyrir tölvuna og fyrir okkur mannfólki að lesa og mátt endilega gefa hinu líka tækifæri að fá hérna nammi og svarið hérna á hann sem að hérna kom það til dæmis hex þetta eitt kerfi sem við búið til til að reyna að finna millivegin, eitthvað sem okkur við stæðilega að lesa, en ennþá binary, tækla séð. Og við skulum að skoða hex. Hex sem sagt hérna frábært kerfi fyrir okkur til að vinna með, og ástæðan sú að það margfæld að tveimur. Og við skulum sjá hvaða áhrif þetta hefur á hérna á tölunar. Þetta líka kallað hérna 16. Kerfið, af því að nú eru komið 16 putta, Þannig að hérna, við erum ekki að telja upp í 9, við erum að telja upp í F. Þannig að við teljum hérna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E, F, 10. Þannig að við erum hérna komið fleiri tákn að því við hérna, erum ekki með það sjálf. Og þetta þýðir að hérna, ef við segjum 10, 1, 0, þá erum að tala 16. Og ef við segjum 20, þá erum að segja 32 í okkakerfi. Sem þýðir að hérna, þegar þýðir honum 32 ára, þá hann 0x20, miklu nettari tölur þetta ekki. En kosturum við þetta kerfi að við getum alltaf hent binary yfir í hex og öfugt nánast bara á staðnum að þetta margfald af tveimur. Og ég ætla að sýna ykkur hérna af hverju það svona öflugt. Við getum tekið hvaða fjórastafa binary tölur sem og snarað henni beint hérna yfir í hex eða úr hex yfir í binary. Og það alltaf samsvörun á milli einum staf í hex og fjórum bitum í binary. En þannig sjáum við að ef ég sé einhver staðar e sem 14, þá það 1110. Nú skulum aðeins skoða, hvernig myndum við vinna með þetta? Aðeins að sýna ykkur. Nú ætlum ég að búa til einhverja binary tölu og takk ég eftir, þetta mjög stór og flókin binary talið það ekki. Ef við ætlum að reyna að leggja þetta á minnið, það verður mjög óþægilegt fyrir okkur. Þannig að trikki hérna að ef við ætlum að umbreyta þessu yfir í binary þá förum við hérna hægra megin á og skiptum þessu niður í hérna fjóra liði í hverju lið svona, með að fjóra stafi binary stafi hérna í hverju lið og nú eru tveir umfram og þá bætum við bara tveimur nullum við það þýðir ekki neitt Nei, ekki? Þetta alveg sem við bætum við nullum fyrir framan okkar tölur 0.000, það ennþá 1000 Og næsta sem við gerum að við bara göngum á línuna og segjum bara okkur alveg sama hvar, við getum gert í hvaða röð sem og hérna segjum við bara, þetta í binary tveir, þetta í binary fjórir, þetta A, sem sagt tíu. Og mér stóft þægilegt að muna hérna tíu, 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 sem sagt A. Svo það níu, 13 sem Nei, það 12. Það D. Nákvæmlega. 1, 5 og 4. Takk eftir að eina sem ég var að gera var að taka þessa töflu hérna fyrir neðan og umbreyta þessu jafn óðum hérna yfir í hina liðina. Þannig að 9, það bara 9 hérna. Þannig að ég get tekið binary og breytti beint yfir hex eða ég get tekið hex á sama hátt og breytti beint yfir binary. Og við skulum aðeins hérna, skoða hvernig þessi tala lítur út núna. Þetta verið talan.
0x 24a9d154. Og ástæðan fyrir sett 0x á undan að þetta hefð og ástæðan svo ef ég segi 10 þá það fyrsta sem þið getur spurt býtu eyðum binary okkakerfi, decimal eða hex og þess vegna venjan að setja hérna 0x á undan til að segja þetta hex það misjamt hvernig fólk táknar binary það sumir sem setja b hérna fyrir framan eða aftan en þessi hefð mjög víða útbreitt ef þið notið til dæmis í C eða C++ eða nánast hvaða forritunarmáli sem 0x á tölu þá hún hex en þá kemur venlega þessi spurning en til hvers notum við hex af hverju þurfum við að pæla í binary af hverju skiptir að máli að vera með þetta talnakerfi minnum við erum með okkar eigið og þá þetta allt spurningu hvernig við horfum á þetta máli að tölvan alltaf með allt í binary það alltaf í minninu 1 eða 0 og við erum með takmarkanir í örgjóranum og í hérna minninu sem takmarka okkur við binary alveg sama hvernig við viljum sjá þetta hérna þetta alltaf bakveg tjöldin geymt í binary það eina sem við erum að græða á því að vera með þetta svona að við erum með leiðir til að umbreyta þessu yfir mismunandi talnakerfi þannig að einfaldara fyrir okkur að skilja þetta stundum þegar við erum að vinna með binary þá viljum við sjá þetta í hex af því að það einfaldara fyrir okkur að skilja það. Við erum fljótar að umbreyta því hérna yfir binary og það ekki rosalega langt og flókið. Og stundum að skýrara að halda utanum þetta í hex. Og þetta verður miklu einfaldara að skilja þegar mann hérna byrjar að gera eitt af heimaverkefnum. Því að þá byrjaði að nota binary, þar alveg hex, og þau munir sjá að þetta verður miklu einfaldara. Sinn dæmi. Eitt bæt getur verið með 0 eða upp í 255 það því að við erum bara með 8 bita þannig að stærsta talan sem við getum gert með 8 bitum 255 í okkar kerfi það eru bara ekki til fleiri reytir til að gera hana stærri og það, eins og sé, þetta var eitt bæt og við skulum bara skrifa hérna bæt eða sem sagt hérna 8 bitar Na, sína hérna fyrir neðan já, sína því hex hérna 0x0 til 0xff takk eftir hérna, þetta er svolítið þægileg tala 1 byte ff akkurat 8 bitar, sem allir 1 en ef þetta verður 16 bitar þá þetta 0 til 65.535 og þá sjáum við hérna þetta jafnt og 16 bitar eða 2 byte Það 0x0 upp í 0xFFFF. Það gefti þið hvernig þægilegt. Það mjög skýrt að þetta sé fullt hús af 16 bitum. Það ekki eins þægilegt að sjá þessa tölu sem rosalega stór. Þannig að þetta oft notað því að hérna þetta svo miklu skýrara að sjá þetta svona. Þeir eru að vinna með bætin. Ok. Þannig að hér svona dæmi þetta sem vorum að gera akkurat í notpadinu. Taka hérna töluna 109 og umbreyta henni fyrir hex ef við ætlum að umbreyta tölunni hérna 109 fyrir hex þá langþægilegast að umbreytin yfir í binary þá koma náttúrulega Cisco binary game hérna aðgerðnar hjá ykkur og búin að hendis yfir í hérna 109 yfir binary skiptum við sundur þannig að þessi 4 og 4 og 4 munum við byrjum allt að hægra megin og svo umbreytum við hverjum að einum að þessum yfir í hex tölunar Ekki. Það ekki bara nokkuð skýrt. Flott. Og svo ef við ætlum að skrifa þetta í C, þá getum við gert hérna 0x60. Og munum að 0x60 það sama 109 og það sama og þessi hérna runa binary. Það engi munur á þeim. Og baku tjöldin þetta geymt í þessu alveg sama hvað við gerum. Ok. Ná skulum aðeins pæla í minni. Minnið okkar í tölvunni, það náttúrulega hérna byggir á bætum, þannig að við erum að geyma bara bæt. Og bæt eru náttúrulega eins og ég nefndi hérna áðan, eitt bæt eru 8 bitar, það skilgreiningi sem IBM bjó til á sínu tíma og við erum að halda okkur við. Og það nær hérna frá 0 upp í 255 eða 0x00 yfir í 0xff og þegar við horfum á minni í tölvu,
og það eru þessi kubbar hérna sem ég leif ykkur að sjá í fyrsta tímanum að þá þetta svona eins og að vera með einhverja stóra svona bók svona hérna línustrykaða bók og hver og ein lína getur gengt eitt byte þar að segja við getum haft 8 bita í hverri línu en við getum líka talið línurnar og getum sagt adressa sem sagt adressa þá númer hvað línan í bókin okkar þannig getum sagt sem sagt þessi adressa 4 með bætinu sem kemur hérna fyrir aftan 0010 og fullt af 0-um en þá byrjum við kannski að velta fyrir ykkur bítunum við ef minnsluminnið bara eitthvað fullt af einhverjum einum og nullum og einhverjum bætum hvernig vitum við þá hvað hvað ef það eina sem við höfum bara eitthvað 1 og 0 hvernig vitum við hvað hvað og það eins og ég nefndi hérna áðan það samhengið og ef við erum með rangt samhengið þannig að bara fáum við einhverja vitleysu út úr því þegar við erum að skoða þetta þannig að við erum alltaf að passa upp á samhengið og dæmið þetta til dæmis stafir hvernig eru stafir geymdir í tölvu og það eru bara byte það eru bara byte með tölum og einn hérna af þessum stöðlum sem við erum með heitir ASCII og það hérna ameríska stafróið og örugglega með í elstu svona stafasettun sem við erum með við erum náttúrulega nota stærri stafasett sjálf kíkjum betur á það í framtíðinni en ASCII hannaður þannig að það einn stafur eitt byte þannig að hvert eitt byte eitt stafur nema það nota bara 7 bita þannig að efsti bitin alltaf 0 alveg sama hvað og þar alveg þetta nær talan bara frá 0 upp í 127 það sem gert í minninu að við geymum bara einhverstaðir í hérna minninu þar að segja í þessari bók okkar bara staðsetningu á bætunum fyrir stafina og forritið sem að vinna með þetta ákveður að tekna mynd af skjáin fyrir hverju eina tölu þannig að tölvan hefur ekki hugmynd að þetta tala afsækið stafur henni alveg sama hvað þetta fyrir henni þetta allt bætt, þetta engin munur á þessu þetta allt bara einhverju 0 og 1 en við látum forritið tekna upp fyrir okkur að þetta sé einhver svona bókstaf með að tekna tá fyrir hverju eina tölu Við skulum að skoða hvernig hérna þessa tölu líti út. Þessi tafla allt í lagi. Mér finnst betra að fara á skelina og hérna það mansíða þar fyrir hérna ASCII. Það ekki til forrit sem er ASCII en hérna það stundum til manjálsíður fyrir hluti sem ekki forrit. En hérna þessi fína tafla og hún sýnir hérna 3 kerfi. Það að segja hex, það 16. Kerfið, decimal sem okkar og svo oktal sem við erum ekkert að nota í áfanganum en það sem sagt 8. Kerfið. Það rosalega hentugt líka því að það líka margfald af tveimur og það bara 0 upp í 7 en ekki hérna 0 upp í F eins og hex. Þannig að það henta líka að skoða bænari með því en hex er miklu þægilega að því að tekur minna pláss. Ok, nú það þannig að það eru fullt af stöfum hérna sem að hafa sérstaka merkingu og það engin ekkert hérna tákn til fyrir það, það er engin mynd sem teiknast að skjáum við það en ef við kíkjum hérna megin hér eru tákn sem við þekkjum eins og A 0x41 A þannig að 65 í okkar kerfi eða 0x41 inn í bæti það stafurinn A þannig að forrita á að teikna stafina sem það sér þá sér það bara ef það sér 41 í binary eða hex þá setur hann stafin A. Og svo kolla kolli. Þetta eru stóru stafinir. Og hérna niður eru með litlu stafina. Þannig við getum gert eitthvað eins og við skulum taka til þeimis hérna og henda þessu út. Hello. Og við skulum að sjá hvernig myndi þetta líti út í binary. Við erum með H sem jafnt og síðan erum með E og jafnt og L jafnt og Skulum bara hafa tvisvar, það allt í lagi. Og jafnt og. Nú skulum sjá, hvernig myndum við skrifa hello í binary, eins og það geymt í minninu? Og þá þurfum við bara að fara hérna og finna h, það 48. Og rétt að vera að segja 0x48, þannig að allir séu sammála um þessi hex. E, við fundið hérna lítið e, það hér, 65. 0x65.
L, lítið L, það hana 6C. Og þá náttúrulega aftur hérna. Og lokum, þá það 0x6F, hérna, hello, ekki. Við saman að þessu. En þetta þýðir að við getum núna bara byrjað að setja saman hérna. Og þá tökum við sem sagt bara fjarkan. Og hann hvað í binary? Einhvers vill taka það sér. Núll, einn og núll, eða ekki? Sem sagt, 1 plus 2 plus 4, nema við þurfum bara fjarkan og þá það bara fjarkin hérna sem að setjum inn. Síðan setjum við 8, það 1, 0 og 0. Og ef við tökum hina töluna, þá það 0, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Og 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0. Þetta það sama. Svona. Svo það 0, 1, 1, 0 og fullt hús. Þá það komið með binary. Sem þýðir að ef ég ætla að setja saman hello hérna fyrir ofan, bara í, okka, í binary, þá það bara svona. Já, sérst, af hverju setja bíl hérna? Ekki bíl, hvað sem hér? Hérna? Já, náttúrulega, þegar upp í staðið þetta allt samfellt í minninu. Já, þetta bara til að gera þetta skýrt fyrir okkur. Já, þegar þið skrifir lausn, ef það beðið sérstaklega að þetta sé hérna í einhverju formi, þá reyna að halda því. En mér finnst oft þægilegt að til að vera alveg skýr, ég seti oft svona mínusinn á milli og bíl, þannig að ég veit, já, hérna eitt bæt og hérna næsta bæt og svo framvegis. Mér finnst þetta miklu þægilega bara upp á að vita hvar ég því að maður verður alveg snar ruglaður að reyna að halda utanum, sem sagt, halda utanum svona hérna mikið að einum og núlum. En þessi tala allavega, ef við setjum hérna hello inn, við erum komin við þriðja, þetta alltaf sami stafir hérna, þetta væri hello í binary og eins og við sjáum, þetta tekur hellingspláss í binary. Þannig að nú geti hérna fyrir að skrifa millikar í binary, ekki markmið með að þið bara hugsið í binary eftir það, bara, ég verið helst ekki sáttum fyrir hérna hjartslátturinn verið bara kassabylgju, ekki? Ok, ég segja spurning. 5 minna pása núna, við náðum ég, sjá. Já, við erum aðeins lengur og svo hérna, síðan hérna, tökum við pásuna. En við munum skoða þetta hérna miklu betur í áfanganum, en harðadiskurinn okkar, hann bara svona gagna geymsla. Örgjörinn getur ekki séð það sem á harðadisknum. Hann þarf að ná í það og setja það hérna í vinsluminni svo hann getur unni með það og séð það. Þannig að það ekki fyrir en gögnin eru komin í vinsluminni sem þau eru nothæf. Og þetta er eitthvað sem við erum hægt og rólega svona að fara í gegnum í áfanganum. Við erum alltaf að kynnast betur og betur sérstaklega vinsluminnu og aðeins diskonum. Og annað sem við erum hérna, kynnast er að það er búa til fullt af flottum hlutum hérna í minninu fyrir okkur. Og eitthvað sem ég mun hamra á alltaf aftur og aftur svo engin gleymi því er að hvert og eitt forrit sem eru í keyslu í tölvunni heldur að eigi allt vinsluminni í tölvunni. Þess að hvert og eitt forrit heldur að það sé eitt í heiminu, eigi allt minnið og það sér eins og, allt eins og það eigi allt minnið. Þetta er eitthvað sem við fyrir betur yfir stýrikerfum hvernig er útfært, en þetta er algjör snild, þetta kerfi, kalla sýndarminni. En þetta hérna er mynd af 32 bita forriti. Nú það þannig að örgjörar eru 32 bita og 64 bita mjög margir í dag. Nánast undantekningalaust eru þið með 64 bita tölvur á borðunum ykkar en það möguleiki einhver hérna sé ennþá með 32 bita. Þið munu læra í þessum áfanga hver munurinn við þurfum ekkert að fara beint í það núna en einn stór munur á þessum hérna örgjörum er að í 32 bita örgjörin heldur hann hafi 32 bita af adressum, þar að segja hann sjái 32 bita minni sem þýðir að hann getur séð alltaf
4 gigabyte í vinnslu minni eins og við sjáum hérna. Þetta svona skiptingin af Linux forriti í minni. Og það sem þið að fara einbytt ykkur að seinna í áfanganum eru þessi 2 svæði hérna. Þannig að þetta forriti fari í gang og þá að með eitthvað sem heitir stakk og við munum fara miklu betur í gegnum það í næstu vikum hvað það og síðan hérna forriti sjálft sem þessir neðstu 3 hlutar hérna neðst niður í minninu. Og takk eftir að þetta allt í minninu. Þetta allt 1 og 0 geymt í minni. Eina samhengið hérna það sem við látum forriti gera, að það sé að tekna upp bókstafi eða reikna eitthvað út og svo frammeis úr þessu minni. Hvað mörg ykkar hérna í strjálli starfsfræði? Ok, þannig að nánast allir hérna. Það annarkvort búnum við eða hérna eiginlega allir í strjálli. Þetta svona pínu yfirferð af því sem við erum búin að sjá í strjálli. Af því að þetta efni jafn mikilvægt hérna eða jafnvel mikilvægur af sömu leiti af því að hérna þetta grunnurinn að öllu sem við erum að fara að gera. En Boolean gildi, eins og þið eru búin að læra, trú eða fólks, það hérna venjulega sett fram sem 1 eða 0. Það að segja 1 er trú og 0 er fólks. Og við erum oft að vinna með þessar hérna sem sagt gagnatýpur í tölvunarfræði. Það sem við erum að segja hérna trú eða fólks, sem sagt eða einn and einn, þá hérna kemur einn út úr því, þar að segja þessi tafla þannig að það einn hér báðum megin, þá kemur einn út úr þessu. En það þarf að vera satt báðum megin til að koma einn út eða satt út úr því, annars hérna erum við með 0 í hinu liðunum. Þannig þið þekkið þetta hérna úr strjálli. Táknið sem við notum fyrir and í C eitt ómerki, þannig að það sem við hér sem sagt það sem við notum í C forritunarmálinu og C++. Við erum líka með hérna or sem pípan. En það þannig að ef það einn öðru konum megin, þá kemur einn út úr því, sem sagt trú út úr niðurstöðunni, annars 0 eða 0 báðum megin. Og þetta hérna gamla góða starffræðilega hérna framsetningin Venn diagrami og svo hérna starffræðitáknin sem þið eru búin að vera að sjá í til dæmis strjálli eða ekki. Ég hérna, minnst alltaf gaman að segja hvernig ég man þetta hérna, því að það einfaldar svo svakalega eiga góða svona hækju hérna við erum að muna hvort hvað, þótt að við séum mest að nota þessi tákni þessum áfanga, að þá horfum við ofta á þetta hérna sem svona fílukall, og þetta hérna broskall, og svo segi ég hérna, já, ef að kona mín myndi segja við mig að ég þyrfti að ryksuga og vasku upp, að það eru rosalega svegtur, sko. En ef hún segir við mig að ég þyrfti að ryksuga eða vasku upp, að það eru rosalega ánægður. Það svona fín leitilega munið þegar mann hérna í prófi og svona man ekki akkvarað hvori hvað. En síðan erum við neitunna og neitunin sett fram með tildu í sé. En það eina sem hún gerir bara snúa við bitunum. Þannig að 0 verður 1 og 1 verður 0. Mjög hérna einföld og þægilega aðgerð. Og að lokum, þá erum við XOR sem hérna hatturinn eða carrot í sé. Sem þetta ensku. Og munurinn á XOR og OR að hérna, þetta svona tölvunarfræði og starffræðilegt OR sem þýðir ef einhver segir að ég ætla að bjóða te eða kaffi þá ætla að segja, já, það var bæði og það bara allt í lagi. Þannig að hérna, XOR þýðir, það verður að vera annað hvort. Þannig að núna viti að þeir eru að bjóða tölvunarfræðingi kaffi þá að venjulega hérna, maður bjóði te XOR kaffi. Þannig að leiðin okkar til að vera alveg vissum að sé bara að bjóða upp á eitt af því. En, þetta eru svona þessar típisku framsetningar, þar sem við erum með A eða B, sem við getum líka sett í svona mælt mál, eins og einhverja eyrðingu hérna. Það föstudagur og það hérna sumar úti, það svona ljós úti, sól úti. Og við getum mjög einfaldlega átta okkur á því að þetta táknmál bara mjög svipað þetta hér. Ef það ekki föstudagur, þá þetta ekki satt. Þannig að það mjög einfalt að setja þetta svona fram og tilbaka. Sama með hérna or, það bara eða föstudagur, eða það hérna sóluti, þá getum við átta okkur á því að ef annarkvort satt, þá náttúrulega yrðingi svo. Mjög einföld svona pæling. Svolítið gaman sko að George Boole sem bjó til Boolean algebru, hann bjó hana til 1850, eða svona rétt fyrir 1850, og hann var að pæli svona sem sagt, hvernig við getum sett fram hérna hvernig heilin virkar og hvað svoleiðis á þeim tíma eða svona pælingar og það náttúrulega virkaði aldrei hjá honum en hann endaði með þetta skemmtilega mál
sem að allir held að veri tilgangslust sem grunnur á öllu hérna 100 ára setna í sem sagt tölvunarfræðinni. Þannig hann bjóð til eitthvað sem var mjög nothæft setna mér. Mjög öflugt mál. En hérna neitunin, þetta starffræðilega framsetningin hérna, svona ell á hlið. Og svo eru með XOR sem hérna exclusive OR. Það hérna eins og ég sagði áðan, te eða XOR kaffi. Það svona annað hvort en ekki bæði. En síðan eru með hérna þessa hérna yrðingu sem gefur í skyn eins og það sagt, implies. Og þá að segja A gefur í skyn B. Og það hérna náttúrulega segir að ef að þessi sannur þá til að þetta sé satt þá verður þessi að vera sannur. En þessi getur verið sannur án þess að þessi sé sannur. Og við sjáum það hérna í þessum töflum hérna. En þeir eru væntanlega búin að gera nóg af þessu hérna í strjálu, það ekki. Örugglega búin að skila inn heimaverkefni jafnvel með þessu. En við förum hérna rétt yfir þetta. Þetta bara í þessum tíma, nokkra glærur hérna viðbútt með þessu. Svo skulum hendast í smá kaffi. En við erum sem sagt með hérna tvær breytur og við byrðum starfsvörðum að hafa óvart verið með ekki nógu mikið pláss hérna, hann er alltaf inn og bíð hérna einhvers staðar dottið niður. Hérna lögum það, ég laga glæruna hendurinn netið. En hérna erum við sem sagt A eða A og B og þá búið til venjulega svona töflu, sanntöflu. Þar sem við setjum inn hérna öll gildi fyrir þessa breytur og þetta venjulega bara gert með binary. Teljum bara hérna í binary 1 1 0 1 1 og fyllum bara þessa töflu með öllum möguleikum. Og síðan þegar við búin að því, þá hérna förum við að fylla inn í flóknari samsetningar. Einfaldar rosalega svona fyrir lítil vandamál að sjá hvort allt sé í lagi með þeim. Sama XOR, afsakið OR. Hérna sjáum við að AND virka þannig að ef það satt báðum megin þá fáum við 1. Eða sérst, 1 báðum megin fáum við 1, annars þetta alltaf 0. Að meðan OR þannig að ef það öðru hvorum megin 1, þá fáum við 1 út úr þessu. Eina skipti sem við fáum 0 út úr þessu eða báðir mögulegar 0. XOR þannig að við hérna, við verðum að vera með 1 öðru hvorum megin, ekki báðum megin til að fá 1 út úr þessu, annars það 0. Sem sagt, meðum bara vera með 1 öðru megin. Og gefur í skín, hreinlega að segja að þetta gefur í skín B sem þýðir að eina skipti sem þetta getur ósatt ef að hérna, B ósatt en A satt. Þannig að við erum að segja sem sagt okkur alveg sama nullið hérna í A nema í þessu tilfelli þar sem að það satt en þessi hérna ósannur. Það mjög þægilegt að svona átta sig á þessu með þessari töflu. En ef við ætlum að vinna með einhverja svona formúlu og ætlum að sýna fram á alla mögulega út úr þessu, það oft þægilegt til að fatta, já býtu nú við, heyrðu, þetta ekkert endilega virka eins og ég ætlaði mér, þetta kemur alltaf satt út úr þessu alveg sama hvað. Að þá gott að byrja það fylla inn í hérna með að telja binary, þess að segja, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, takk eftir þetta bara venjuleg talning, þau eru búin að telja allar upp, þá eru búin að fylla töfluna, við eru búin að setja alla möguleika. Næst tökum við flóknari samsetningar, við þessu tilfelli neitun á B, og það skiptir máli náttúrulega röða aðgera hérna, en tökum við neitun á B, og þá bara neitum við, snúum við öllum bitunum hérna, af því að 0 verður 1 og 1 verður 0, og svona fyllum við út neitunin á B og þegar við búin að fylla það þá eigum við alla þessa töflur og það þýðir það mjög einfalt að segja já, hér bara and á milli A og not B þannig að við getum gert hérna and á milli þessa tökja og ef það ekki 1 báð megin þá kemur 0 þannig að við förum bara hér niður allstaðar sem við 1 báð megin þá fáum við 1 hérna, annars það 0 og svona getum við hægt og fyllt alla töfluna nú það bara séð við erum búið með fyrir hlutan Og þá þetta bara spurningum að segja hérna með OR á hérna þessa tvo. Þannig að við klárum töfluna með að setja OR. Og það vantar hérna hjá mér OR hérna inn í. En við sjáum að hérna það hjálpar rosalega í þessum dæmum að skrifa alla liðina. Ef við sleppum úr hérna flýta okkur þá oft sem að eitthvað klikkar. En ég mæli með að hafa líka alltaf svona sér nótt og ekki vera hérna að reyna að gera ómikið huganum í einu. Þá að de Morgansló. Ekki öll búin að sjá de Morgansló? De Morgansló alveg stórkostleg formúla, en hún segir sem sagt að neitun á A hérna or B að sama á neitun á A eða neitun á B. Og svo hérna akkurat líka fyrir hitt tilfellið, þar sem við erum með or inn í sveganum.
Og það vill hérna til að við getum nýtt okkur þetta á mörgum stöðum til að einfalda formúlur. Og eins og hérna ef við erum með A og B, að þá ekkert mál að snara því yfir með að gera bara tvöfalda neitun. Og það vill hérna til að ástæðan fyrir því að þetta svo hendugt að allt sem við erum með inn í tölvunni, öll þessi hérna, inn í örgjörunum og inn í minninu, þá erum við með svo kallar gáttir sem við skoðum að spytur eftir. Og þær eru framsettar á Boolean algebrunni að þetta svona bara trúið fólks hérna. Og það vill hann til að hérna, þegar við erum að nota þessa formúlur þá getum við nota það á hliðin og við getum einfaldaðu sem þýðir að örgjörfinu að kubbarnir sem við erum að vinna með þeir vera smærri og við erum að spara þá alvöru peninga bara að hafa formúluna minni og við erum jafnvel að gera hlutina hraðvirkari Þannig að þetta ekki eitthvað bara svona einhver starffræði sem mann með eitthvað svona til hliðar bara til að kunna hana. Þetta eitthvað sem virkilega nothæft í tölvunarfræðinni. Ok. Ef við að taka pínupásu núna á, klára þannig að hluta hérna á eftir. Ég veit að þetta akkur þegar mann búin að sjá þetta oft, þá kannski verður mann svona pínuþreyttur. Það lítið líka síðasti tíminn, þannig að það röglega margir sem mann pínuþreyttir. Þannig að við tökum pínupásu. Jæja, þá skulum við halda fram. Við erum með implies hérna og alveg sem ég fór yfir þá getum við verið með þá eina tilfelli sem við þurfum að hafa áhyggjur af að hérna A true og það sem að hérna gefur skyn ekki satt það eina tilfelli sem þetta verður ósatt. Annars þetta alltaf true. En við getum búið þetta til með or og not. Nú vill hann til að Þegar við erum að vinna til þessi sé, þá ekki til neitt virki sem heitir implies. Við erum bara með sem sagt xor og or og and. Þannig að við getum nýtt okkur svona, hérna, nýtt okkur þessa hérna formúlu, þannig að ef okkur vantar implies, þá getum við búið hann til með að nota þessa hérna formúlu. Og faralegandi gert þetta í sé og sé plus flús. Sama með xor, ef einhverju liðu vegna, þið megið ekki nota XOR í C og C++ þá þetta búa til XOR með eftirfarandi formúlu þar sem við erum með hérna þessa formúlu sem jafngild því að nota XOR og líka til einföldunar þessa hér og ég mun láta ykkur gera einhverja svona hérna þrautir í einu verkefninu þar sem þið það búið takmarka hvaða virkiði með nota og þið eiga að reyna púsla því saman og svo getið keft ykkar á milli hver gerir þetta betur færri aðgerðu en núna ætlum við að kíkja á svo kallega hérna bita virkja eða bitwise operators nú það þannig að þegar við erum að vinna í C eða C++ að þá erum við með þessa hérna virkja sem að eru and, or, not og xor það að segja við erum og fyrir and pípuna fyrir or, tildu hérna fyrir not og hattinn hérna sem einnig kallað carrot á ensku fyrir XOR en það oft sem fólk ruglast á þessum hér munurinn á þessum virkjum og þessum hérna að þetta eru svo kallað logical operators þannig að þeir eru að vinna með hérna, bara trú eða false í einhverju breytu sem þýðir að þeir eru með breytu sem að hérna, í heild sinni trú eða false oft sett saman í hérna og eftirfarandi fátt, þannig að við erum með kannski F, A eða B og þá ætli ég að keyra það sem hérna inn í þessari hérna if líkju en þegar við erum með þennan virkja þá erum að vinna með þetta í binary þannig að þetta svona eins og að nota plus og mínus og sinnum og deilingu þannig að í hinu tilfellinu gætu verið með C og við ætlum að gefa því gildið A eða B svona og Þá skulum aðeins pæli hver þá þessi munur. Munurinn þetta í heild sinni trúað og fólks, hérna erum við fullt af bitum. Hérna getur við með tölu og við erum að vinna með alla tölun í einu sem þýðir að við fáum þetta hérna eins og hérna fyrir neðan. Við erum með eina tölu sem getur verið A og við erum með aðra tölu sem B og þegar við keyrum A og B og ætlum að fá útkomu, að þá þurfum að gera þetta per bita þannig að ef þetta 8 bita tala sem við erum að vinna með
þá erum við að framkvæma þessa aðgerð 8 sinnum í einu. Þannig að hérna segjum við 1 og 1 gefur okkur 1, 0 og 0 og 0 og allstaðar sem 1 báðum megin kemur 1 niður og allstaðar hérna það sem hérna allstaðar sem ekki 1 báðum megin þá kemur 0 niður. Þannig að þetta verður niðurstaðan sem myndi enda í C í þessu tilfelli. Ok, þannig að þetta reikni aðgerð. Eitthvað sem vill taka að sér hérna að segja hvað kemur út af þessu? Hvernig myndum við vinna úr þessum hérna? Engi spyrættu hljóð. Já, þá segir við bara ef það einn öðru hvorum megin þá kemur einn niður ef það núll báðum megin þá kemur núll niður. Þannig að við sjáum að svona myndum við vinna með þetta. Og þetta að sama og að segja hérna or með pípu. Ekki? Síðan xor og hvernig það? Einhver sem tilbúin að forna sér þetta? Null, flott. Sem sagt, null hérna niður af því að það verður að vera einn öðru hvoru megin, ekki? Til að fá hérna einn niður, annars það null. Þannig hérna erum búin að gera xor, þannig að allstaða sem einn öðru konum megin kemur einn niður í öllum hinni tilfellum er 0. Svo lokum er að not og það unary operator að svo kallast, af því að hann hérna, varði þannig að við gerum neituna fyrir framan einhverja breytu, það bara einn virki, eða ein, hérna, ein breyta og við snúum bara öllum bitunum við. Þannig að snúast allir við og verða spegilmyndin hérna af tölunni. 1 verður 0 og 0 verður 1. En við skulum aðeins pæla í því, hvað inn í örgjörunum? Við erum venjulega með hérna einhvern örgjöra og ef við myndum kíkja inn í kubbin sem hérna pínu lítill bara inn í miðjunni hérna á þessum kubbi hérna, þá myndi hann líta svona út í nærmynd. Þetta er svolítið magnað. Það mjög gaman að finna svona myndir af örgjörum að innanverðu á netinu. Þetta er svona eins og einhverja gameborgir eða eitthvað. Það er voðalega gaman að skoða þetta. Alveg magna að sjá þetta. En þetta hérna eru sem sagt rökrásir búna til úr transistorum. Transistorar eru sem sagt svona einhvers konar gatnamót þar sem að við erum með rafmagn sem kemur hérna, spennu sem kemur inn í svona T og ef það kemur spenna á þá hleypir hann í gegn annars ekki. Þetta grunnurinn á því að við getum búið til örgjöra, að við getum gert ákvarðanir. Þannig að hérna inn í svona típiskum örgjör í dag þá vorum við að tala um að það eru miljónir transistora með þessi svona serverörgjörum í dag þá var alveg hundruðu miljóna sem sagt transistora, kannski hálfu miljardur transistora. Þannig að það það sem byggir þetta upp og passar að þetta muni virka og við skulum aðeins skoða hvernig þetta gert. Þegar við erum með minni hluti þá oft sem við teiknum upp svona eins og kallast logic gates gáttir. Þetta eru sem sagt hérna svona teiknaðar myndir af sem sagt hérna gáttum af því sem er hérna gerast inn í örgjörun til dæmis og er svona myndræn framsetning á and og or og svo framvegis. Þannig við getum horta á þetta þannig að það kemur rafmagninn inn sem einn eða þá ekkert rafmagn þá hann 0 og ef það kemur einn báðum megin, þá hleypir hann einn út úr sér. Og svo getum við sagt að þessi lína jafnvel fari inn í aðra gátt og svo framvegis. Þetta andgátt og þetta hérna svo kallt orgátt. Þannig að við erum með, ef það kemur einn öðru hvorum megin við hérna, þá kemur einn út úr honum. Og síðan erum við xor, sem alveg svo or, nema það svona auka lína hérna. Og lokum erum við not, sem svona þríirningur með kúlu hérna framan á. En það eru tvær aðrar sem eru mjög algengar og mjög þægilegt að hafa og það nand sem ekkert annað en and með svona þríðning framan á. Það bara svo algengt að fólk hefur bara ákveða að setja svona ringin hér og þá þetta bara sama að hafa klínt þessum framan á and. Og við erum líka með hérna sem sagt, svona tekningu sem er fyrir nor. En ef við myndum fara í einhver svona rafmagnsverslun, ráftækjabúð, þá getið keift svona kubba. Svona pínlitla kubba sem líta svona út eða svona mjög svipaður þessi, ekki alveg svo þessi og inn í þeim eru svona gáttir, þannig að við getum sett svona vír bara hérna í fætunar
sem að gefur annarkvæm spennu eða ekki spennu og takk eftir að úttaki kemur síðan á öðrum fæti hérna þannig tveir fætur sem koma inn og svo einn fótur hérna út þannig að svona getum við búið til með kubbum hérna einhverja svona ákvarðanatöku og við erum eitthvað að takka okkur svona blikkaljósum okkur svona það mjög gaman að prófa þetta en nú ætlum við aðeins að fara yfir þetta hérna eins og ég sagði við erum ekki að fara djúft í vélbúnaðin í þessum áfanga þetta meira svona út frá hugbúnaðinu séð sem við ætlum að skoða hérna örgjöran og svo framvegis en nú vill hann til að ef við ætlum að smíða eitthvað þá erum við fullt á svona kubbum með heiki og þá allt í hennar rosalega hendugt að einfalda formúlunar af því að það sparar okkur kubba það ódýrara en ef við varum að smíða eitthvað og ætlum að búa til fullt af því og við varum alltaf að passa eiga nóg svona andkubbum og orkubbum og svo framvegis þá vill hann til að það besta sem við getum gert að eiga fullt af nand við getum verið með eingöngu nand og verið góðum málum og ástæðan svo að við getum búið til allt með nand ekki nóg með það það með þess að rosalega ódýrta innanverðu það eru mjög fáið transistorar sem hérna mynda nandgátt þannig að ef við ætlum að búið til notgátt og þá bara sama að setja hérna einn inn í báði einu og þá alltaf trú sem gefur inn og svo snýsta við að þannig þegar neitaður en ekki þannig svona getur búið til sem sagt hérna svona notgátt já nand notand, það rétt en og ekki svipað á exor en þetta bara neitun sem framan á andinu en ef við viljum búa til or þá getum við gert það með að setja tvo svona sem sagt not fyrir framan nandið og þá komið or takk eftir að þetta hérna svona að sama og vera með þessar hérna formúlur við erum að gera sömu hlutina en þetta ástæðan fyrir því þetta svo öflugt þetta ástæðan fyrir því að Boolean algebran allt í að hafa rosaleg áhrif á þetta og eins og ég segi, við getum búið til öll hlið með nandinu En ef við pælum við þessu hérna gáttum sem við erum að skoða að þá þetta alltaf þannig að við erum með einhverja gáttir en við hérna við erum alltaf að sjá þetta með bara einhverju strauminn eitthvað sem segir 1 eða 0 en það ekki sem gerist, þetta bara stoppið ekki og þá spurningum við hvernig virka þetta hérna í einhverjum örgjöra Jú, fyrir utan það hann búinn til úr alveg óhugnanlega miklu magni af nandgáttum að þá eru venla líka með svona kristall sem gefur púls sem þýðir að það einhver sveifla í gangi. Þannig þið getið ímyndað ykkur að það sé svona púls sem kemur inn og í hvert skipti sem kemur púls, þá breytist öll staðan í örgjörunum. Þannig þetta svona næstu eins og verið með tannhjóli í hérna klukku í þæki. Það svona í hvert skipti sem eitthvað snýst, þá gerist eitthvað. Hengi? Þannig að púlsin, þið hefur oft heyrtið þæki að við erum að kíkja á örgjöra, þá alltaf gefið upp eitthvað eins og þetta tveggja gígar eða örgjöri, eða eitthvað líka. Og við munum að hérna ríð hertz sem sveifla á sekundu. Þannig að eitthvað segir þetta sé tveggja gígar eða örgjöri, þá hann að tala að sveiflunar eru 2 miljardar á sekundu. Það eru 2 miljardar sveiflur sem gerast á sekundu. Og það þýðir að á hverju sekundu eru hlutinir að gerast, svona breytast á 2 miljardar skipta sekundu. Og Það þýðir líka að aðgerði sem eiga sér stað inn í örgjörunum, þær kosta eitthvað vist mörg slög. Þannig að kannski að leggja saman kostar 1-2 slög eða eitthvað álíka. Og þetta eitthvað sem við skoða aðeins betur í seinni hlutunum áfanganum. En það hérna, það annað sem svolítið gaman að fara í og ég hérna, svaraði hérna í sem sagt, fyrsta tímanum það var ein spurning sem kom og það kannski fínt að fara aðeins í það þetta skemmtilegt og þá var ein spurningin af því að ég var að tala transistora og ég nefndi í þeim tíma að við getum búið til nánast eins öflugan örgjör og við viljum bara með að auka transistorafjöldan svo lengi sem við náttúrulega er vel hannað og það ekki að vera að sóa þeim í eitthvað þannig að
þá var ein spurning sem kom, veitu af hverju búum við ekki bara til risa stóra örgjöra? Gera það miklu miklu öflugri. Og ég nefndi þá hérna vandamálin sem eru þar og þau eru að í fyrsta lagi að búa til risa stóra örgjöra þýðir að þeir eru náttla miklu heitari og það er svona önnur físikal vandamál. En það líka annað. Þeir verða dýrar í framleiðslu. Og þeir að vera búa til örgjöra, þá oft ákveðið svona fyrirfram hvaða stærð við erum með og hvað, hver mikið af transistorum við gætum verið með og svo það hannað inn í það mót. Svo kemur einn annan hluti sem mjög merkilegur, mjög skemmtilegur. Og það hvað erum við með? Við erum með náttúrulega eitthvað sem með rafmagn í sér ekki og ef við pælum í hérna, hvað rafmagn lengi að fara á milli staða? Við getum sagt að sé svona eins og ljósraði, það oft talað það. Ekki alveg, en við þarf oft talað það, en við skulum pæla í ljóshraðan, nota hann. Ljós fer svona 300.000 km á sekundu. Sem þýðir að á einni nanosekundu, sem bara fýtt tími innan tölvu, þegar það gerist alltaf svo skömmu tíma, hvað ljós lengi að fara á einni nanosekundu? Nákvæmlega, 30 cm. Þannig við funum 30 cm á einni nanosekundu. En við pælum aðeins í þessu. Á hverju nanosekundu erum við takmörkuð við þessa vegalengd 30 cm. Og þetta ástæðan fyrir því að örgjörnir reyna að vera litlir svo geta gert meira á þessu tíma. Og þetta ástæðan fyrir því að við viljum ekki hafa hlutin of langt frá. Meina ef við erum með vinnsluminni og annað, það aðeins fyrir utan örgjörann, en við reynum samt að passa þessa vegalengdi sé ekki allt og langt frá út af þessu. Að við erum bundin við þetta lögmál. Þessa tíma. Nei, ekki? En við skulum núna fara yfir hvernig myndum við umbreyta hérna tölu eins og til dæmis 89 yfir í binary. Þannig að við sáum að það var ekkert mál að henda hex yfir í binary og binary yfir hex. En ef við viljum að taka okkar kerfi og henda yfir í binary, þá var þetta svona aðeins öðruvísi, aðeins meiri útreikningar í gangi. Og það fyrsta sem við gerum að við skoðum hérna liðina, ef við erum bundið við 8 bita og þá byrjum við hérna á stærsta bitanum og munið að þetta alltaf margfaldað af tveimur, það 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 og 128 þegi þannig að efsti bitin 128 og þá spyrjum við 128 stærri en 89? Og ef hann það sem hann þá setjum við 0 og förum í næsta lið Nú þá spurðum við, 64 stærra en 89? Svarið nei, og þá drögum við 64 af þessari tölu og fáum þar að lendi 25 og setjum 1. Þá erum við eftir 25 og tökum næsta lið sem 32 og við sjáum, 32 stærri en 25? Og hann það, þá setjum við 0 og förum við næsta lið og við sjáum að 16 sem fyrir neðan 32 hann stærri heldur en 25 og hann það, þá drögum við 16 af 25 og fá 9 og setjum 1 og svo höldum við svona áfram. 8 stærri en 9? Nei, þá hérna, drögum við 8 af 9-ni, setjum við 1 og svona höldum við áfram, þá getur við búin að fylla inn í töfluna. Þetta fín leið til að gera þetta í huganum. Þetta svona ágætis leið til að átta sjá því hvernig á að breyta sig í huganum. En við erum með fleiri leiði til að gera þetta og önnur leið svo kallu módulus aðferðin. Hvað eru margir inni sem þekkja módulus? Nokkrir? Ég ætla að fara yfir það samt hvernig það Módulus sem sagt hérna nátengdur sem sagt deilingunni. Þannig að ef ég segi hérna 10 delt með 3 og þá sjáum við að ef við megum ekki nota kommutölur þá getum við sagt að 3 gengur 3 svarsinnum upp í 10. Það að segja við getum komast upp í 9 en við getum ekki komast ofar, af því að þá eru komið 12. Þannig að við ætlum að deila hérna, þá megum við ekki nota kommutöluna og við endum með að útkoma eru 3, en það einn afgangs, eða ekki? Sem þýðir að þar kemur módulus aðgerinn inn. Módulus aðgerinn segir, þeir eru búin að deila eins oft og við getum upp í töluna hérna frá ofan, eins og 3 upp í 10, hvað það mikið í afgang? Og það módulus. Það alltaf afgangurinn eftir deilinguna. Þannig að ef við tökum einhverja fleiri tölurina, við getum sagt hvað, 13 og 6,
deilt með 6. Við getum fara upp í 12, það þýðir við getum gert það tvisvar. Við getum hérna deilt tvisvar sinnum með 6, þá erum við komin upp í 12. Það kannski skemmtilega að hafa aðra tölvu þekki. Það var hérna svona, það átti að vera 1 víst hjá mér. En við, það, hérna sjá, við getum fara upp í 12 og ef við gerum modulus af 6, þá situm við uppi með 2. Nei, ekki. Og ef þetta hefði verið 15, þá hefði við situm með 3. En nú skulum skoða modulus aðferðina, við erum búin að fara yfir hvað modulus er. Modulus aðferðin virkar þannig að við byrjum á minnstu tölunni, alveg hérna upp í hægra enda. Og þá segjum við, talan sem við erum að vinna með, 107, modulus 2, og þá sjáum við að útkoman sem kemur út úr modulus endar hérna aftast. Þannig að nú erum búin að segja, afgangurinn hérna 1, þá kemur 1 hérna, svo deilum við með venjulegri deilingu 107 með tveimur, að þetta binary, fáum út 53, endur tökum við hérna með 53, tökum modulus á 53, útkoman hérna 1, það sérst 1 afgangs, þá kemur 1, deilum 53 með tveimur, þá komum 26, og svona höldum við áfram. Útkoman hérna 0, deilum hérna 26 með 2, fáum 13 og svona getum við haldið áfram þangað til að talan orðin 0. Mjög sniðið, ekki? Og svo fyllum við inn í. Það sem svo sniðið til þessa aðferðir að hún virkar líka fyrir önnur kerfi. Þannig að ef við ætlum að breyta þessar hérna tölu, 19.518, yfir í hex, Þá getum við bara að nota modulus aðferðina nema að nota 16, sem sagt í talnakerfið sem við höfum áhuga að fara í. Þannig að við tökum modulus á 16, þá séum við með 14 í afgang sem er jafnt á e, getum sett e hérna. Svo deilum við með 16, fáum 1219 og svona höldum við áfram, þá getum við búin að fylla inn í alla töluna. Þannig að við getum sett þetta yfir hvaða talnakerfi sem er með modulus. Og það er, þetta meira að nota, við sendum e-mail með einhverju, einhverjum auka hérna efni eins og myndum okkur svo liðs þá var það oft þjappað heilan helling með þeir hérna deila með mjög hárri tölu hérna hér, eða svona nota modulus þar, þá er það breytt yfir í annað talnakerfi til að þjappa þeir, mjög magnað ok nú bara einn virki eftir og svo eru búin í tímanum sé alveg hérna sem við vilja fara að komast heim logical shift hérna er operator sem við erum með í C, sem lítur svona út. Það semst tveir oddklofar sem snúa til vinstri ef við erum að nota vinstri logical shift eða svona left logical shift. Og það sem að logical shift gerir er að við erum með bita eins og hérna 0x17 sem að sama á 23. Takk eftir að það engi munur að ég skrifa 0x17 og 23, þetta sama. Og hérna ætlum við að shifta 1. Við getum sett fjöldan hérna fyrir aftan. Að shift 1 þýðir að við erum með 8 bita hérna Og svo ítum við til hliðar, til vinstri, einn lið, sem þýðir að þeir færast allar einn til vinstri og svo kemur ein nulla svona aftana. Þannig við erum búin að nýja talan sem kemur inn verður 0 og hinir ítast allar til einn. Ef það einn út að enda og hann kemur hérna út fyrir, þá dettur hann bara út. Þannig við gleymum þessum sem að dettur út fyrir. Þannig við erum komið 46. Takk eftir að þetta líka sama og bara hreinlega margfalda með tveimur. Þetta rosalega sniðugt, þetta hérna, nýtist sem margfaldun. En við gætum, ef við myndum shiftum 2, þá er það jafnt að margfalda með 4. Þannig við getum margfaldað með hérna, veldið að tveimur, ekki? Við erum líka með hérna, right logical shift, sem að, hérna, er oddklofar í hægri átt, Það virkar alveg eins nema þá er að ítöldu til hægri og þá kemur 0 inn og sá sem að hérna er endan dettur út. Þetta er rosalega hentugt. Þetta er næstum því eins og að deila. Það er að segja, þetta eru heiltölur sem þýðir þeir eru að deila að þá dettur komu talan út. Og við munum sjá í næsta tíma að þetta hefur líki för með sér svolítið að vandamálið þegar kemur að mínustölum. En við erum eftir að fara í mínustölunar. Einhverja spurningar út í hefða? Er það bara skýrt? Ein spurningi var hvað MSB og LSB? Þetta stendur most significant bit
og verið að tala tölu eða sem sagt bitan sem stærstur stærstu töluna. LSB stendur fyrir least significant bit og segir til hvað minnsta talan. Og þetta oft eða við vitum ekki í hvaða átt tölunar snúa að þá stundum gott að merkja til að vera alveg með að tæru í hvaða átt snúa bitarnir. Ok. Einhver að loka spurningar, eitthvað sem vilji vita, eitthvað sem að hérna eru forvitinum, eitthvað út úr efninu, eitthvað annað. Með bænari, já. Já. Þetta mjög góð spurning. Sem sagt, spurningin Spurningin hérna, ég alltaf að sýna 8 bita og við vitum að allt minn geymt í bætum í hérna venjulegri tölvu. Og þá spurningin, en hvað við viljum stærri tölu en 8 bita? Og það vill henni til að örgjörun með stuðning fyrir stærri tölur og þegar þið í C og C++ munið að þá notið við hvað char, short og int. Og það eina sem að segja þar hvað mörg byte í þessu. Char 8 bitar, short 16 bitar, sem 2 byte, og int 32 bitar, ekki? Hérna, dobbúl 64 og þá komin í hérna floating point tölur sem við tölum setna. En við sjáum að hérna, þegar við erum að byggja stærri tölur, þá þýðir það einfalla að við erum að setja samhengið í 2 byte eða 4 byte eða jafnvel 8 byte. Þannig að þannig erum við að púsla saman fleiri bætum þannig við getum mynda stærri tölur. En við erum með takmark hvað við getum verið með stóra tölur í einu. Og það verum skýrar í næsta tíma. Fín spurning. Einhverja fleiri ef að segja þetta gott? Ná, bara segja þetta gott í dag.